bafethu Kaizer Chiefs signing players i2 last week ngolosine. So sifuna siyajonga ngoku ba lonto ithetha ukuthini xa sijonga ezi player iChiefs isayinileyo enisayine njani. Ezi players i2 yoqala istriker saseCongo. Khona ivideo bendiyenzile apho ungayijonga about istriker. Ndithetha ngezi-stats pha. Ndine information about umjita uChristian Saile Basomboli striker. Player esibini iChiefs isayinileyo isuka iSuperSport United defender ena24 central defender uthiwa nguThatayaone Ditlhokwe ngwaseBotswana umjita una 24 ya. And then usignwe on a pre-contract, yani contract yakhe yaphela nje, contract yakhe iSuperSport yaphela ngoJune, so uzawumove ayeke iChiefs ke ngoJuly on a free contract. Kevin Hunt futhi uthe akagcwali ngalowe benomsindo. So sithi ukuthini leyo ba okay iChiefs isayine ulawe uthi uBasomboli striker ngoDitlhokwe. Lo ithi ukuthi okay uzwani uyabona ba uBM emnyama unida competition and unida ilawe support bangasoloko yonke lewe goals bese emagxeni wakhe bafuneka score and bekhona angabe na confidence baqo uzostart uzodlala yabo plus na light intswembu wandile Dube kuzoba khona players ezofunda kuzo strikers experience ezothatha i-tips kuzo yabo. At the same time yabona siboke Chiefs ngoku njengoba isayine istriker funeke izame kwanye ijonge ngoku ufaka iquality emasayidini because yadingeka pha sehoda noDube seyamajita awayisebenzisi le opportunity bayinayo yobazi players eKaizer Chiefs like udlala ize number 11 number 7 because eKaizer Chiefs opportunity entswembu lewe and then so far sehoda noDube amajita awakathi elithuba basadlala ngalo. Usayina le strikers signing esibini uDitlhokwe ithetha ukuthi iChiefs khona le ezizohamba pha ngoJune phela kwesizini okanye ngoku ngoJanuary ezingadlaliyo pha. Ulawe Edmilson Dava shobhobha akazohamba nahlala ulawe uzitha kwenika uyahlala kahambi unjabulo Ngcobo uyahlala kahambi. Then ngosifike question marks Mathoho isthandwa seChiefs umjita future yakhe iChiefs ngathi yalaqazisa umjita because ngoku njengoba kusaywe enye central defender ngoku means ba uChiefs senongayirenewish contract kaMathoho xa iphela okanye uMathoho uzotransferliswa ngoku ngoJanuary okanye ngoJune uyayibetha uthawa sawubona. Enye into is lomjita uAustin Dube uThabani Dube player in potential leyo yayintswemu Richards Bay qha apha kwiChiefs asiyazi bayintoni lenzekayo pha ejimini pha training between yena noZwane and nayo umjita bawusebenza kangakanani confidence yakhe njengeKaizer Chiefs skiphani asiyazi but akatholi chance and future yakhe iChiefs yalaqazisa bekikathethwa ngeloan deals esenokwenzeka ngoJanuary mara kenzeke into ngoku so umjita usenohamba ngoJune usenohamba nangoku ngoJanuary siyazi xa kusayina uDitlhokwe ngoku bona question marks bakuse uDube plus nale out uMathoho basenovaya kwiChiefs so yade zezo sizibonayo ngoku ngezi deal Chiefs gqozenza last week zi2 striker uBasomboli noDitlhokwe abazofika. Ditlhokwe uzofika ngoJune sekhona uBasomboli. More competition and the rest for uBM emnyama inspiration nelawe player to shadow and learn from for the light intswembu uwandisile Dube. For ulawe central defense question marks for ulawe uDube plus noMathoho. Otherwise ngicanga no machita ngezi signings zi2 Chiefs zenzileyo and at the same time nyanyani niyavumelana nami xa nisithi Chiefs idinga more signings central midfielder phinde kufuneka nezinye players zi2 ma side right na left
usehoda noDupree basebenzise opportunity abayifumanayo for udlala Chiefs as attackers. Otherwise ikhona ivideo bendiyenzile last week ningayijonga apha kwi-timeline yale channel about i-players Chiefs kufuneka isayinile ukuze i-Chiefs izoba i-Kaizer Chiefs esiyaziyo, ukuze i-Chiefs izokwazi udominator South Africa, ukuze i-Chiefs ikwazi uchallenge Orlando Pirates neMamelodi Sundowns as the top 3 teams in the country. I-player efuneka isayinile ingabi senza excuse ibuze emalini ibeke i-offer. Jonga video pha ikhona apha i-players i-5 i-Chiefs efuneka isayinile simanje futhi not ngoJune ngoJanuary. Otherwise if you're going to buy the content nale channel and cela ucofe usubscribe, i-videos bakhona every day siyancokola nje kamnandi apha. Shawuba fethu, enkosi, enjoy ne-disc ngale weekend. Sharp.